Salve família! Kres manu Punga MC Pika nu xplika! Antis di nu kumesa li família Skrebe na kanal kumenta konpartilha y dexa kel like pa subi nu tenson na YouTube Família bu sema meta é 10 mil família N ta konta ku nhos Nhos tudu na mundu interu na Cabo Verde interu PT Geral França Holanda Spanha Inglaterra tudu mundu pa subskrebe na kanal família Pa nhos sa par di asuntu tudu Nhos sa ta txega kel sena ki N pui la? Kel é tudu kes senáriu pa klipi kuzê spanhol. Kel otu é presu total ki N pui so pa nhos odja sena mo ki sa funsiona. Sen fala di múzika, múzika sai mileru pa mileru prontu. Faze mileru ku más kel konta di videoclip la ki N pui. Pa nhos txeka ma bagulhu sai di verdadi, sena sa faze-l brutu pa sai brutu. Ago! Ka go ten kes malandru ki ta fika tras di paredi ta panha múzika di algen ta pui na plataforma ka ta tra di youtube ta pui na ses youtube. Nhos obi ma kuza e ka sta di brinkadera, trabadja é trabadja, nhu ruspeta trabadju di algen ha. Nu ta gasta bué di dinheru na múzika na klipi pa sai brutu kaba ma txikadu ta ben sai pa kosta ta panha ta pui na plataforma ta pui na youtube. N faze keson dexa putu brilha Es panha es pui na plataforma ti oji N ka ten direitu sobri el Nha sena ki N ta piskira na Spotify fika ta parse pamodi ki otu algen dja pui el toma-m tudu direitu N ka sabe ken ki pui ma mi ki N sabe ken ki pui el son la ta paga-m el karu N ta pui tudu guita ki N tene pa prusesu pa N paga tudu direitu ki toma di músiku Ta tra nhos di atrivimentu Nho ba trabadja nhos ten sima N kanta trabadja bu ten Você entende? Quem fica atrás de parede ta busca e ta come pão que é carinhoso, não. Você entende? Kel é ka ta fazedu. Nhos respeita trás di algen, ok? Si N ta trai rixu, nhos dexa di paiaiá. Nhos ta panha som, nhos ta pui na plataforma pamodi é nhos ki kanta, é nhos ki faze letra, nhos ki paga beat, nhos ki paga videoclip. Nhos pega vizon, karaika. É nos, ah. Kuza sa sai dodu, clipe se ka dodu nu ka sa lansa, se ka faz tentu nu ka sa lansa ok, kuza sa ben sai dodu ok, dia pa 15 di dizembru ta sai.